Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun Rohingyar history re arekbar banaibólla Moge zulum goijjé dé hín, Mogore zulum goijjé dé héen hoi duniyar muúntu sábet goríbolla buliyóre Mogor torfóttun ziín niki kucíc gorér, inor babote ar tará duniyar muúntu sempati hásil goríbolla Kotole Am Arkanot 1942 or mazé goijjé dé inor babote buli hoiyóre elan nama niyaladde. Inore edda, inor bútore tarár moksód ki ar Rohingya koumor uore óiye dé né tarár uore óiye dé inor babote hoiyúm buli acá gorí. Zibá Mogor uggúa duniya thíyar mazé Arkan American Community buli hoiyóre asé, itarár torfóttun ar Mogor zati ókkolor torfóttun statement ókkol niyaladde. Me macór 13 tarík 1942 or mazé Mog ókkolor uore kotole am Rohingyar átiyar dóijje dé hítara edda Rohingya ókkole goijjé dé inore condemn gorí ar hínor ocánti ar monot gorí buli hoi héndilla elan nama niyalaiyé. Aró tará hoódde házar házar Mog zati ókkol Rohingyar átiyar dóijje dé faáthi ókkole mari félaiyé héndilla hoór. Yáni tará Rohingya nohoór, giya Bangali Muslim guruf ókkol héen hoiyóre tarár torfóttun elan gorér. Aró tará hoódde 30,000 Mog mari félaiyé, éçe bútore kotole am goijjé, rep goijjé, ar héndilla zulum ottasari ókkol goríyóre tarár cisbis, guru sól, kimoti cúna cándi zedún asé, ín beggíninore héndilla tará hári loiyé, as goríyóre Mogor fara ókkolor dá sáf gorí nisto nabud gorí félaiyé. 1942 or mazé Briticor gulamittún azad óibar thaimor mazé. Ehá tará aró hoódde historyr record mutabek Mogor fara 230 cán foijjonto sáf gorí borbad diyé, ar ziínor mazé héndilla kessú kessú fara háli gorá bái bolazuri bair gorí diyé, ar kessúre kobza goijjé, ar ziín badda dinna fara ókkol asé dé iínore Rohingyar fara bana félaiyé, ar kessúre aij foijjonto aijjó bananor mazé nakamiyab óiye Moge eén hoiyóre yó lekér. Ar hítara hoódde ziín Rohingyar átiyar dóijje dé faáthi ókkol, tará hoódde Bangali Muslim ókkol átiyar dóijje dé hóraf manúic ókkol asé, baade ehón mujahid nam diyóre lorasora gorédde, iínor kotole am goijjé dé, fara ókkol furai diyé dé, bolazuri farattún bair gorí diyé dé, ziín niki terroristor am ókkol Mog zati ókkolor hélaf goijjé dé, iín fura Arkanore borbad de félaiyé, goni nofaré dé héndilla pablik ókkolor kotole am goijjé dé, zominottún hótom goríbolla ei Rohingya iíne eén hoiyóre yó hoór. Ar ítara hoódde añára iínore condemn gorí, ehónor thaimor mazé ARSA mujahid buli hoi nam diyóre tará aijjó foijjonto Arkanor zominor mazé pablik ókkolore cántir saáte tákito noder, nitti dhoror saáte fozzat foida goríbolla kucíc gorér, eén hoiyóre tarár statementor mazé lekér. Ehá fúañti fúañti aró hoódde añára historian odda duniya thíyar mazé asé dé history ókkol odda ziín British policy zibá niki asé, Britishor gulam banoiya ziín asé, ítarar zibá niki policy divide and rule strategy asé, ibáre ar manipulate goré dé ziín Rohingya ókkolore átiyar diyóre Arkanor zominor mazé Mog ókkolor loubáibolla zatiyotir dormiyanit fozzat foida goríbolla kucíc goré dé iín ziín gulam banaiyóre raikkíl dé British asé, ítara goijjé dé. Yiánolla buliyóre añára duniya thíyare dorhás gorí dé, hás gorí UK re, ziín UK r historian ókkol, human rights organization ókkol, policy maker ókkol ziín asé, ítara beggíline iínore zani loibolla ar beggílinor bisar fúan goríbolla ar history mithaibóre ziín basíyore bos banar Muslim ókkolore dahór ar siyasi faidalla buliyóre golot information ókkol niyalaiyóre Mani óilde insáf, nainsáfilla buliyóre insáf goré fán endilla ói zaibou, ar duwá zati milonor maré muckilati házir goríbou, eén hoiyóre hoór. Ar Mog zati ziín asé, itará duk faiyé dé, zulúm háiye dé, iínoré inkar gorí nofaríbou, buzái feli nofaríbou, ar híinoré misrepresent gorí nofaríbou. Yiánor maré añára duniyattún bisar sair, sóiyi histori óde yíanoré niyái nofaré, ar híinor maré insáf gorá hámoká foribóu, eén hoiyóre yó Mogor torfóttun hoór. Itará foóila ehón zettót maré Arkanor zominor maré bol óigiyoi goi, tará noiya noiya Arkanor zominor historire edda noiya gorí banaiyóre duniyaré uggúa bóñt dibolla bóliyóre kucíc gorédde yiánoré tarár torfóttun dahá zar. Eha yiánoré Ruáingga ókkol yó hom gorí node, iínoré saát dóite gile 1942-ot zibá néki dui lombór duniyar larái asé, e thaim ibár maré Arkan buli hoóiyore accíl zomin yían, yíanor maré endilla fozzat ókkol becá-becí óito, ziínor maré endilla Mogor torfóttun dhoilla bodhoilla plan ókkol banái Ruáingga koumor uore hámla goríbolla torika ókkol goittó dé héçe. Fúañti fúañti Arkanor zominor maré hókumot uggúa bodolibar thaimor maré endilla háli tái zai goi dé, etukkúnor maré hókumot goittó baade siyasotdar ókkolor dá kessú farar dhai dhoóñr ókkolor torfóttun faida tulitó. Eha 1942-or maré zibá mukabela hás goríyoré fozzat cúru óiye, ibár maré Bormár histori ókkolor maré leká mutabek saát dóite gile Me mácor maré, ziyán néki Mímbiya thoón asé, Mímbiya thoónor Yécong ziyán néki fara asé, Mogor fara, yiánor farar dhoóñr manúic zibá néki asé, ibáre endilla Mog zatiye zone mari félaiyé. Mog zatiye maronor zoriya Ruáingga ókkole maijjé buli hoiyóre agagura félaiyóre, endilla zaga híinor maré, Mímbiyar maré 15,000 foijjonto manúic mari félaiyé, fara ókkol becá-becí furai de félaiyé, eha cisbir zetún asé iínoré loi félaiyé, ar híinottú basiyóre dár goidé endilla murát sóra tuzát di iínoré yó endilla kuñçi kuñçi félaiyé, cisbir ziín asé iínoré loi félaiyé, cúndor cúndor maiyafuain ziín asé iínoré rep goijjé dé, yiánoré hás goríyoré dahá giyé. Eha héndilla hálotor maré becadiya tarár laráir thaimor maré ziín Ruáingga ókkol asé, itará becadiya kessú Yenguwar uore faáñçor uzu zaito saiyé dé híinoré zaito node, Thoñcirikkattún ettún muráttun haçi félaiyé, baade ar kessú baki asé dé híin héndilla Mongdú Budidongor uzu aigiyé goi, kessú kessú héndilla Bangladecor maré ziyán néki Cottogram asé, yar age India accíl dé hísafe Indiar maré farai gil goi, héndilla hálotor maré lagatar Ruáingga koum zulum háiye dé dahá giyé. Eha Ruáingga koumor histori mutabek saát dóite gile 1942-or ziín kotole am óiye, íin Ruáingga ókkolor fara 307-tan foijjonto fara borbad de félaiyé, sáf gorí zominottún hótom gorí félaiyé. Eha zominottú hótom goijjé dé goijjé, éçe 1 lak foijjonto Ruáinggare kotole am goijjé, sáf gorí 1 lak foijjonto hótom gorí félaiyé, 80,000 foijjonto Ruáingga ziyán Citangor dá Rongpur ziyán néki asé, kemor maré zaiyóre sára loibolla mojbur ói giyé goi. Endilla hálotor maré tará Mogor gínoré leikké, Ruáingga koumor gínoré no leikké. Eha ziín néki Ruáingga koumor uore kotole am goijjé dé héçe 1942-or maré Me mácor dá Eprilor maré Arkanor doin dhákor dá dormiyani mazé maijjá sentar ziín néki Aikkaf, Cokto, Mímbiya asé dé iínor maré ziín Mogor átiyar dóijje dé faáthi ókkol asé, hítara Ruáingga koumor pablik honó átiyar sára asé dé iínoré fara ókkolor uore hámla gorí gorí becá-becí fara ókkol furai diyé, manúic ókkol haçi félaiyé, kuiṭṭé, ar héndilla házar házar Ruáingga becá-becí héndilla Mongdú Budidongor uzu aiccé, ar kessú héndilla Bangladecor héçakiyó faraiyé goi dé asé, thaim híbar maré ziín Ruáingga ókkol sára loibolla mojbur ói giyé goi. Eha historir dhoilla bodhoilla saát dóite gile miliyon miliyon manúic ókkol fúrai giyé goi, fanir maré dhufai félaiyé, doriya ziín asé iínoré kún loi lal gorí félaiyé, endilla historian ókkol loi saát dóite gile iín mutabek dahá zar. Eha endilla fozzat iínoré hál goríbolla ziín néki Bamma Lullaiye Thamedo, BIA, Burmese, zibá néki Borma zatir kemoddo accíl, fous accíl, itará yó history iín ammare mabola hál goríbo buli hoiyóre Ruáingga ókkolóre saf diyóre Mogóre sáñti di Ruáingga ókkolóre hótom gora baiyé. Eha, e thaim ibá ódde dui lombor duniyar larái zibá niki asé, ibár fúañti fúañti Japanor fous ókkol Arkanor mare góille de, héçe fúañti BIA fous ziín niki asé, itarár torfóttun ziín Burmese Independent Army zibá hoó, itará yó góillil. Eha, itará endilla hókumot goríbar mazé maijjé ziyán niki dormiyani thaim accíl, iín ammare endilla Ruáingga koumorore kotole am goijjé, fúañti fúañti tará loonor baade yó Mog zati bicí buli hoiyóre tarár saport loibolla, tarár dórmo uggúa buli hoiyóre tarár saport loibolla buliyóre Ruáingga koumore beca diya kotole am goijjé hoódde, yiánore history mutabek dahá za. Eha, ziín niki Mogor giya ókkol asé, itarar torfóttun hoódde Ruáingga koumorore kotole am goijjé de beca diya Ruáinggar ziín niki duk tokolif norom ar honókkada sára nai de héndilla maincóre kotole am goijjé de híin Moge tará háiye buli hoiyóre duniyar muúntu sábut goríbolla kucíc gorédde yiánore. Ziín Ruáingga koum asé, Ruáingga koumor organization ókkol asé, murubbi ókkol asé, itará inkar gorér ar Moge ziín niki óiya no óiya nathok ókkol, film ókkol banar, iínore condemn gorédde dahá za. Yálla ziín niki badda dinna átor mare accíl de Ruáinggar zomin ziín niki asé, iínor mare hás gorí Mog zatir zibá bacáiye kobza gorónor baade házar házar Arkanor bútore Ruáingga ókkolóre dóri mari félaiye, tarár ziín niki mosjid modorosa ar badda dinna nicána ókkol accíl, iínore sáf gorí borbad diyé. Ehónor thaimor mare saá dóite gile ódode Mogor sáñti diyóre ziín Bormar military ókkol asé, itará yó lagatar zulum ottasari ókkol hódor baáre sáf gorí Ruáingga duniyattún hótom goríbolla kucíc ziyán niki asé, yián genocide buli hoiyóre duniyaiye nam diyé, fara ókkol borbad de félaiye, átiyar sára pablik ókkolor uore endilla zulum ottasari goijjé, dóriyóre mari félaiye, ar fara ókkol ziín ammare manúic pablik táke de zaga ókkol, fara ókkol ammare dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol saái siti endilla mone hoó de endilla gorí maijjé, baade ziín gór sára bari sára ói giyé goi de iínore hána fina foóñsito no de, dabai ocúd foóñsito no de, zibá niki Mogor ar military hókumotor zibá uggúa niki mahabiyuha asé, hár ekkada sáf gorí félai, honókkada foóñsito no diyé, guli edde estemal gorá no foille bála beci óibo, hé durót mori zaibói goi hoiyóre zibá niki mahabiyuha asé, ibáre tarár torfóttun estemal goijjé. Eha iínot ziín Ruáingga koum asé, itarár torfóttun, hoggúa organization or torfóttun elan gorédde Moge ziín niki noiya banawoti history ókkol gorér iín, Arkanor zominor history sóiyi ziín asé iínore golot sábet goríbolla, history re arekbar lekíbolla, Ruáingga ókkol Arkanor zominor hókdar no de yián sábut goríbolla buliyóre ekkada noiya banawoti kucíc eén hoiyóre inkar goijjé de yiánor yó zana giyé. Kiyólla hoilé ziín Mogor ACC torfóttun elan goijjé de híinor mare endilla tará be zulum háiye de Ruáingga koume zulum no há eén hoiyóre tarár torfóttun elan gorónottún saá dóite gile ziín historian ókkol asé, mesalor torore Muci Yegar baade Jekas Ledar hoó de itarár torfóttun Arkanor zominor history re sáf sutura goríyóre Briticor hókumotor thaimor mare lekí de iínore edda tarár torfóttun inkar gorér. Hás goríyóre endilla ziín Britic ókkole Mogore átiyar ókkol diyo donor zoriya tará átiyar faiyóre Ruáingga koumorore endilla zulum ottasari ókkol, kotole am ókkol thal thal mari félaiye de iínor sobut fottor beca beci asé. Ar endilla hóraf kam ókkol Mogor torfóttun goijjé de iínore Ruáingga koume taráre goijjé buli hoi ulda goríyóre gorónor maáni óilde sáf gorí insaniyotor dái fúra no táke de endilla udun zati itará boni giyé goi. Ar fúañti fúañti tarár torfóttun Ruáingga koumore Ruáingga no hoiyóre Bangali Muslim buli hoiyóre golot uggúa nam estemal goríyore Rohingyar identity re de kobul no gorí tará duniyar muúntu aijja túra gorí tagot faibar goddari gorédde yíanore dahá giyé. Yólla ziín tará hoódde ellenne kain Bangali Muslim ziín asé itará héen hoiyóre estemal gorédde yían óilde aijja bada dinna Rohingyar zominolla buliyóre Rohingya koumor mujahed ókkolor torfóttun mehénnot gorédde iínoré borbad dibolla ar beizzotir sáte ar decór nam hoiyóre dec yíanor uore edda ethék goríbolla Mogor torfóttun kucíc gorér. Ar ziín niki Rohingyar cóta-cóti fara ókkol borbad de félaiyé, hótom gorí félaiyé, ar házar házar laká-laki Rohingya ókkolóre endilla duniyattún hótom gorí félaiyé, házar házar Rohingyare nizor gór sára, bari sára banai oinno dec ókkolor mazé zaibolla mojbur gorí félaiyé de, iínor zikir ítarar statement or mazé no leké. Yíanolla tará sáf sutura goríyore duniyar muúntu Rohingya koumoré golot sábit goríbolla kucíc gorér. 3 lombor or mazé saádde óite gile Rohingya hoóde híin uggúa alok táiyenta de hísabe, kintu tará Bangali tazzik mariyóre Rohingya koumoré oinno decór hudún decítta banaibolla sur gorí Arkanot góille de yíanoré duniyar muúntu sábit goríbar ekkán kucíc. E natoki filim íbar duniyar muúntu no háçibo, duniyai yó adá no, buk no, duniyar muúntu yían misá hotá hoódde iínoré. Tuáñra zendilla natok goríyore endilla inkar gorónor mani óilde genocide ore denial gorón, yíanottú duniyai yó onottor mazé tuáñrar sáñti no dibo, tuáñrar gololti goródde yíanot tuáñra din osúri gorór. Iínor mazé todde nize baze zimmadari loiba, aró zonor matár uore tuli don mani óilde double crime boni zargói de yíanoré dahá za. Ehá, zibá niki terrorism buli hoiyóre hoódde yíanoré muúntu diyóre. Tará Rohingya koume átiyar dóille terrorist buli hoór, ar tará átiyar dóille azadir fous eén hoiyóre ziyán forok goríyore hoódde endilla saádde óite gile, mujahid ókkolor babote, lorasorar babote ziín niki endilla tará condemn gorér héen hoódde óite gile, 1942 or mazé, 1978 or mazé, 1992 or mazé, baade 2016, 2017, hás goríyore 2024 or mazé Rohingya koumor uore ziín niki sai sitiyóre kotole am Mog bagiye goijjé de, iínoré andekha kiyólla goijjó, yíanor yó sobut mutabek dahá za. Yíanolla tuáñra ziín gorór, iín history re noiya banaiyóre tará forok goríyore endilla crime goijjé de, iínoré lagatar bol dibolla tarár kucíc de yíanoré dahá zar. Ar cántir saáte tará tákibolla buli hoiyóre yó Arkanor zominor mazé endilla elan goillé yó, endilla cántir saáte tákibolla ze koumoré tuáñra dec yíanor uggúa zati íbaré ar decór banaiyóre tuáñra cántir saáte tákibolla yían honó ekkán hotá hoódde no. Yían ekkán tuáñra Rohingya koumoré Arkanor zominottún hótom goríbolla, Bangali buli hoiyóre Rohingya koumor decítta hók hári loibolla, ar Rohingya koumoré Arkanor zominottún endilla bair gorí diyé de híin wapes aiyónor mazé tuáñra rukawot banai rakíbolla buliyóre endilla tuáñrar kucíc, iín hudún tuáñrar eggúa noiya filing, yíanolla buliyóre añára Rohingya koume tuáñrar misá history iínoré biccác no gorí, añárar identity Rohingya ar Rohingyar identity re buzái felaiyóre, yáto Bangali Rohingya, yáto Bangali Muslim, iínoré añára Rohingya koume kobul no gorí. Añára zodi no farí de óite gile añára Rohingyar noiya aibó de generation ibáye yó Arkanor zominoré azad goríbo. Yíanor mazé tuáñra history re golot lekíyore dui din cánti faibolla kucíc goródde yían sóiyi kanun mutabek aádde óite gile honó ottór mazé sóiyi hoóde yían dufi no zagói, sóiyi hoóde yían báci uçé, kintu zen taráre guli dóriyóre zulúm gorí endilla abas niyalaibolla buliyóre kucíc gorér, ítara aijja tuáñrar gulir nise de hétolla gorí faródde. Kintu Rohingya koum hámoká thamoibó ar nizor zominolla buliyóre mehénnot goríbo, hétunor mazé ítara hóraf manúic, ítara mare, eén hoiyóre ódode duniyar muúntu no guzoriba. Ar Ruáingga koumor din niki kotole am ókkol goijjé, miliyon miliyon Ruáingga zodi hótom óigiyoi de óite gileyó, aró endilla bout miliyon Ruáingga baki asé, uggúa Ruáingga baki táile edda Ruáingga hoóde yián duniyar mazé forisot tákibo de. Yiánolla bóliyore báiyain honikka ocánti nogoijjó, nizor hókolla bóliyore mehénnotor sáte ham gorí, incáallah Allaye kamiyabi dibo. Onora beggúne buzí faijjó bóli acá gorómor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.